Bom dia minis, bom dia. N ta spera ma nhos sta tudu dretu. Kel vídiu li mi N faze-l oji pa sertus ómis ki sta déntu di Europa li. N ta fla sertus pamodi é ka tudu. Ses konkista oji en dia é si, Fofa, ki dia bu ta konvida un almusu na bu kaza ô un jantar na bu kaza? Mudjeris tudu ta kexa. Ka ta da nhos vergonha? Ómi ta konvida kabésa. É normal un mudjer konvida un ómi un jantar, un almusu na se kaza, mas dexa-l konvida-u el. É ka bo ki ta konvida bu kabésa. Kel-li é poka vergonha. Kes tipu di ómi li, koronavírus ka es sabe, pamodi gósi es tene diskulpa di da. Restauranti sta tudu fitxadu. Kel-li ki é ses diskulpa gósi. Ten un minina manda mesaji, el fla-m ma mos konkista-l, ma dentu konkista ma mos pergunta-l si el mora na kaza stadu. Nhos sa ta obi? Si el mora na kaza stadu. Kel-li é pa es sabe si es djunta, ki es ba mora djuntu, kantu renda ki tene pa es ba paga. Nhos sa ta oja ti undi ki nhos tene poka vergonha. Dipôs es ta fla, ah, kulpadu é nhos, nhos ki pidi igualdadi. Kel-li ka ten nada ver ku igualdadi, ómis. Kel-li ka ten nada ver ku igualdadi. Kel-li é txipindadi. Kel-li é xulandadi. Ka ten nada ver ku igualdadi. Nhos poi vergonha ki nhos ka tene. N sa ta odja un monti li na redi sosial, na leru-leru, ta fala mal di fil ka nporta pamodi manda minina 3 mil eurus. Anhos go nhos ka tene vergonha nau. Si el mesmu fil dja e fla ma ka dizaranja-l di manda minina, Pamodi ma minina da-l amor, karinhu, mesmu ki é virtual, ma mi xinti sabi, ma é pur isu ki é manda kel 3 mil eru, ma faze-l prazer, pamodi minina pidi-l, pamodi sta prisiza, ma é se namorada. Omis ki sta li ta txoma fil di bakan. Ami N ka oia nada di bakan li sen. Bakan é kes ki ta tene mudjer ku fidju dentu kaza. Ki ta tra dinheru ta manda otu mudjer na rua. Bakan é txeu ki N sa ta oia dentu di Europa li ku mudjer ku fidju dentu kaza ta tra dinheru tudu fin di mes ta manda mudjeris na Kabu Verdi. Kela ki é bakan pa mi. Filhu é solteru, é ka tene mudjer na pé, é ka tene fidju na pé pa e da kumida. Se dinheru mandis e fla e ta faze kuzê ki e kre ku el pamodi el é ka tene responsabilidadi. N odja un. Skrebe fla ma filha é bakan bur N ka sa limia se nomi pa ka interesan Mas bakan ki el go N ka odja Pamodi el li na Fransa li Mudjer po-l na rua Pamodi atxa-l ku papel di dinheru Di resibu ke manda mudjer dinheru na Kau Verdi El ku mudjer ku fidju dentu Fransa El ka ta da nada Mudjer po-l la pa rua Inda el ki N oja ta txoma fil ka nporta di bakan Mas bakan ki bo ka ten Pamodi bakan é kel ki podu na rua Pamodi sta na bakandesa Omis, nhos ki sta li ta kritika-l Kuzê ki nhos ten di kritika? Anhos é un monti ki sta li ki ta tene mudjer ku fidju dentu kaza Ta maxi ta manda mudjeris dinheru na Kau Verdi Anhos é un monti! Ma nhos sta tudu li nhos ta kritika-l. Ael o menus el ka ten responsabilidadi. Otu fla-m ma mudjeris dentu Paris li sta tudu interesera, ta poi dinheru frenti di amor, dinheru ka nada. Dinheru ka nada. Si dinheru é ka nada, pamo ku ta labanta sedu palmanhan bu ta ba trabadju, deta bu durmi, dinheru é ka nada. Si dinheru é ka nada, fin di mes, o ki patron pagau, fla pa e ka mesti dau, ma dinheru ka nada. Bu ta bai, Si bu atxa kel mudjer ta txera fedi ô si bu atxa-l mariadu bu ta riklama. É ku dinheru ki el ta kunpra sabon pa el toma banhu, é ku dinheru ki el ta kunpra un purfumu pa el txera sabi, é ku dinheru ki el ta kunpra ropa pa el bisti. Nton dinheru é nada. Si dinheru é ka nada, pamodi ki na igreja ta bendu ku kel badeinhu pa pidi? Si dinheru é ka nada, ka ta pididu na igreja. É sertu, dinheru nu ka ta poi frenti di amor, mas nu ta pos ladu a ladu. Pamodi sen dinheru nu ka nada. Es ten ki anda di mãos dadas. Pamodi pa bu ama un algen, bu ten ki ta sta en forma ku saúdi. É pa sta en forma ku saúdi, é pa tene dinheru pa bu bebe, pa bu kume, pa bu bisti, pa bu kunpra ramedi si bu sta duenti, pa bu pa bu ganha bu saúdi. Pamodi bu ta sta duenti bu ka ta tene dinheru, bu ka ten saúdi. Pamodi bu ka ten dinheru pa kunpra ramedi, dja bu móre. Bu ta móre inda. Ka ta tenedu dinheru pa intera-bu é un prubléma pa família. Nton, minis dinheru é tudu na vida. Sen dinheru nos ki é ka nada. Nton nhos para ku kel konbérsu li. Kes konbérsu li é konbérsu di xulu ku txipi. Sima N fla. Bon, N sabe ma ten txeu ki ta ben txoma-m di interesera. Mas ami é ka interesera, ami é rialista. Rialidadi di vida ningen ka ta kre obi. Nhos fika dretu, divagar na mundu.